Wah. Udah gantian, gantian aja, gantian. Nggak berani. Enggak, saya mau. Lu berani nggak sama gua? Lu dorong-dorong gua dong. Berani nggak? Berani nggak? Berani nggak lu? Berani nggak lu? Ayo, eh. Pulang gembira bersama-sama. Gua kalau kesel bukan kayak orang-orang ya. Gua kalau kesel nangisnya kelintingan. Bingung nggak lo? Enggak, saya mau tanya ini benar. Jangan megang-megang begitu, gua nggak enak. Yang lu pegang hitam tuh. Bukan apa-apa kalau gebu gua jadi belang emang enak. Toh, tanya toh, tanya yang serius toh. Toh, ini kelihatan toh. Nggak ada warga kita kayak gini toh. Udah deh. Lu gebukin aja deh gua. Gua dari dulu gua dibacok nggak mempan. Iya, gua ke dibacok pernah golok sampai mendem di badan gua. Bagus, bagus, bagus. Gile. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Wah, bagus berarti dari Banten. Wah, bukan dari Banten masalahnya, emang daki gua tebal. Sekarang gini. Sekarang nih Pak ya, ini maaf nih Pak Ini ya. udah malam Pak ya, kita Udah malam. Ini jaga keamanan. Iya, lu jagain ini aja deh, gua juga mau ke sana dulu. Ya, enggak Pak, ini sekarang jam berapa? Bapak tahu jam berapa sekarang? Sekarang? Iya, jam berapa sekarang? Hitung. Dari angka 6 ke angka 9 berapa coba? Angka 6, angka 9. Iya. Lu jangan ngetes matematika gua di sini deh. Ya enggak, Bapak harus tahu Pak, sekarang udah jam 12. 1 kali 24 jam tamu harap Arab muter-muter Pak lah. Pasar harap lapor. Iya muter-muter nyari tempat RT lapor. Lu di sini lagi ronda lagi ngapain? Ya enggak Main sih. lagi main. Nah, lu sendiri main-main di pos ronda. Taman mini dong main-main. Bukan gitu, Gua aja paling jelek hari Minggu habis narik di Ragunan nongkrongnya. Iya, nyamain. Mana bagusan gua sama lu, Tung. Lu tanyain Gi, kalau perlu kita gebukin aja nih. Soalnya gua udah 4 hari nggak berantem sama macan nih gua nih. Apa gua aja yang nanyain? Nah, tanyain benar. Kan lu udah pegang pentungan kan paling. Mau kemana Pak? Itu gangnya Gang Haji nih. Gangnya Gang Haji nih, belah sono Gang Haji no. Ya, duduk dulu Pak. Duduk Pak, silakan Pak. Gue capek aja yang ditanya-tanyain mulu, udah kasih air kek. Anak kecil kagak ada sopannya bener sama orang tua. Ini ternyata bukan barangnya Bapak ya, ya? Oh, Ya, Pak, ya? iya. Ternyata Ah. Bapak nggak punya KTP Pak ya? Enggak. Ternyata belum Pak, belum Pak. Ternyata saya tanyain identitas dirinya nggak punya Pak ya? Enggak. Ya, saya Saya mencurigai Pak kalau Bapak ini. Oh, silakan, curiga itu wajar. Mencurigai itu wajar. Bapak, Pak, ini kita emang untuk menjaga keamanan Pak. Bapak harus Keamanan jangan dijagain, dia bisa pergi kemana-mana. Ya enggak Pak, ini keamanan untuk menjaga, bukan menjagai keamanan. Loh, Pak. Salah. Malah belajar bahasa Indonesia kita ya. Bapak jangan gitu dong Pak. Ini Ini saya tahan dulu Pak, barang buktinya. Iya. Terus Bapak ikut ke kantor RW Pak. Nggak bisa gua, ngapain gua ke RW? Besok Minggu mutur. Enggak, gua tur bosen gua. Lu kalau mau bawa, bawa aja nih, bukan barang gua, cuman sisain 100.000 sini. Mungkin orangnya mungkin ada nih, mungkin orangnya sebentar lagi datang mungkin. Kalau Ini bisa. maaf Pak ya. Ah. Kalau Bapak nggak keberatan ikut kantor polisi Pak, soalnya kita mencurigai. Iya, Bapak, benar. Pak. Bang, gimana sih lama bener? Waduh, gua kata elu masa Allah si Kita udah muter-muter ke sono, muter ke sini kagak ada. Mata kita udah rasanya udah miring ngeliatin spion. Emang di mana? Lah makanya jangan lihat spion, lihat ke depan. Orang jalan di depan lihat spion, spion buat belakang. Habis kealingan. Spion muat di jidat doang. Ini barang saya nih. Ini sisanya nih. Kok Pak. begini? Saya mau tanya, ini nganterin ini dari mana, Pak? Maling gua, maling. Maling gua. Apa sih? Masa orang keren begini kata maling? Gimana sih kok lu nggak boleh menuduh begitu dong sama orang? Cium, cium. Kok? Hei, Nggak baik. Nuduh orang Ya, sembarangan. omelin, omelin. Saya capek bantuin orang, omelin pukul. Sini lu. Ya enggak, masalahnya dia nyurigain gitu loh. Ya toh ya. Hantem bau. Lu temenin gua. Ya, Ini curiga gimana lu? ya ngeliat. Ini masa orang baik-baik disangkain maling. Nggak ada pikirannya lu. Lu. Mbak, ini kan nentengin buat barangnya Mbak Suti ya? Ah. Iya, jangan banding. Gimana sih lu? Tadi lu paling galak. Dua-duanya? Ini yang dua-duanya nuduh kita. Tuh, itu tadi katanya. Kagak boleh gitu loh. Udah pukulin salah sekali. Kagak boleh gitu. No, jangan no. Enggak, maaf gini Mbak, masalahnya enggak ini ngomong-ngomong nganterin ini dari mana ke mana Pak gitu loh. Kita abis dari Stasimun. Enggak Pak, yang bener Pak, Stasimun. Tok Stasimun. Kan ajarin. Namanya tukang bajai yang nggak berpendidikan. Iya. Masa Stasimun apaan? Tempat kereta yang turun kan? Iya. Starip. Salah. Masa Staripun apaan? Orang gua nggak naik kereta, gua stasiun. Dia yang ngomong. Dia yang Oh, kebuka aja nih. Bukan apa-apa. Tadi naikin dari mana emang? Gadung. Kan kita kagak berasa ditaikin. Pokoknya berasa-berasa bajai kita meretek aja. Udah kan gua bayar lu. ah. Bayar Enggak, ini harga dari Pulau Gadung ke sini berapa? Berapa ribu? 18.000 ya? Mahal amat 18.000. Di itu bukan harga bensin, harga bajainya. Apa? Keringet nyampe ngucur. Nggak berat. Nggak berat. Oh, jadi ini Udah ini bawa barang-barangnya nih. Bawain aja lu. Ntar dulu mau tanya, masa ke Bali bawa tip gede begini, bawa bungkusan banyak amat 4 hari ngapain aja? Ya kan gua tur, ya bawa ginian musik. Gimana sih lu? Ya pakai Walkman dong. Emang dia membiduan ke midi di sono. Ya ini makanya saya mau tanya nih, udah tas gede-gede banget begini kan, wah hilang ngangkut baratnya aja udah ya. Udah. Kalau Enggak, ya lu, saya mohon maaf. Kita maaf. lu mau mukul gua sekarang. Nih, Bang. Udah gantian, nggak berani. Enggak, saya mau. Lu berani nggak sama gua? Lu dorong-dorong gua dong. Berani nggak? Berani ya? Berani nggak lu? Berani nggak lu? Ayo, eh. Ih, Bang. Gitu sih. Ya, karena itu namanya salah sangka. Saya kan jaga keamanan. Iya. Jadi ngeliat abang bawa barang-barang, saya kirain mandi gitu. Makanya lain kali jangan nuduh, mitnah dong. Ya, maaf lah, maaf. Ya udah kalau gitu saya dengan berat hati, aduh nggak enak banget ini, jadi nggak enak. Ya, Kasih ganti rugi, Ya, kebayar, bayarin bajai saya dah. Kasih ganti rugi. 18.000, 18.000. Kasih Bayarin. ganti rugi toh, kasih dong. Lu jorok-jorokin aja. Ya lu udah. Kak, bayar. Berapa, Mbak? Berdua sama gua. Hah? Berdua. Lu ntar gua kasih 75. Eh, gua nih. Nih lu 1.000. Tapi besok kalau beli kacang balik gue ya. Paro, gua 1.000. Yang angkat tuh siapa? Dia. Angkatin tuh. Ya. Angkatin pelan. Masa saya sih? Jangan sampai gue yang mukul lu nih sekarang. Saya ngangkat. Angkat. Kita yang ngangkat. Bawa. Bawa. Jangan.